টাকে দাও, টাকে দাও। দুজনরে মিডলে করে দাও, দুজনরে মিডলে করে দাও। দুজনরে মিডলে আনো। সুনিতা, মিডলে আনো। অন্যরা এটা আচ্ছা, যারা গলার ভিতরে আছে, তারা সামনে দেন। সবাই ধরেন। माता की, भारत माता की, বিজেপি জিন্দাবাদ, বিজেপি জিন্দাবাদ, বিজেপি জিন্দাবাদ। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। যারা এখানে এসছেন, অ্যাকচুয়ালি আমার নাম ব্রজগোপাল দেববর্মা, আমি এক্স টিএসবি এর অর্গানাইজিং সেক্রেটারি ছিলাম। অ্যাকচুয়ালি দেখতে পেয়েছি, এটা বাস্তবের সাথে যেগুলো চলছে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে, বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল নেই। যে যেটাই বলে পার্টি করছেন, কিন্তু বাস্তবের সাথে কোনোটাই মিল দেখতে পাচ্ছি না। সেই কারণে যেহেতু সবাই জয়েন্টলি কাজ করছে, মথা বলুন, টিএসবি বলুন বা আপনার আইপিএফটি বলুন, সবাই জয়েন্টলি যেহেতু কাজ করছে ডেভেলপমেন্টের জন্য, আমরা সেই কারণে ডাইরেক্টলি কাজ করাটাই ভালো বলে মনে করলাম। সেই কারণে আমরা আজকে বিজেপি পার্টিতে জয়েন করেছি। ধন্যবাদ। Khulumbai kha jotono no. Belai belai kheno hambai ma yapharo tini, chini Narendra Modi ji ni samung naharmung tai chini Tripura hasteni tini chini Sir Bipin Debbarma bo je General Secretary, bono naharwi bini kok rok tai bini samung rok nugwi, tini ang hapkha. Hapmani bisingo, bwkhao samung tangnani, chini borok dophani bagwi samung tangnani, chini Tiprasa rokni bagwi samung tangnani bagwi tini o jaga joining ma rwkha. Nainani chwng pal baksa khe bahai khe chini haste rok teibo chwngsacha sabka saath sabka vikas ni je kok mong bai je o swmai tanglaiwi je samung tangjagwi tongmani obono kaham khlaiwi saimanani teibo tanglainani bagwino ang o jaga phaikha. Chwng jotono saiman tongo, 5 bosoro ang belai kheno asa khlaimani. Chini Tripura, tabuk je samung tang tongnai rok tabuk Tripura land sannai kwrwi kha, Greater Tripura land sannai bo kwrwi kha. Hinkhe kwbangma commitment no compromise phaikha, last fight phaikha, amo hai khe phaino phaino, chini Khumulwng eba ADC o chini Tiprasa rokni unnoyon ni bagwi jebabe, 5ta bosor chwng nukha, bwswk jora tei develop wngkha, abo bo jotono sai mano. Hinkhe kunu phano aro bo tangya, yang bo tangya, kok simi banglai tongo sak bai sak. Hinkhe aborokno nugwi kha belai kheno baijak, kha khamjak, hwnkhe teibo kaham khlaiwi chwng bahai khe pal baksa khe, jehetu tabuk thansa khe se samung khai tongo, hwnkhe ba chwng direct no Tipra Motha tongwi ba tamo, Tipraland tongwi ba tamo, jotono alliance hwnkhe direct BJP habwi samung khaimani joto se best tongo. Obono ang bo koinai, je rangchakni takhuk tei bukhuk song kha khamwi tongnai ba ha dophani bagwi samung tangnai tei kaham khlaiwi je uansuk kha hwnkhe ba, hamjagwi tong hwnkhe ba jotono phaiwi direct chwng BJP ni je Sabka Saath Sabka Vikas aboni jotono hamkukgo, o bisingtwi khlai belai kheno hamkuknai, hamkuknai hinwi uansugwi phai ma phai. Hambai. No, chini hasteni lukurokno je tinini sal kwthar sal, chini Dol Purnima, o Dol Purnima ni bagwi hasteni joto lukurokno ani ma pha, ani sakchalai, ani angkoyung, ani hanajwksono jotono o Dol Purnima ni kha kaham tei ani hamjakmung yapharo. Khajang takhuk tei bukhuk song, norok nukjak khna tini Bharatiya Janata Party State Office o chini oro ang bai baksa tongwi tongo tabuk chini state ni media in charge borom gwnang Sunit Sarkar ji, tei o jaga ani loge chini Bharatiya Janata Party ni karjokorta chini Bapi Rupini, tei oro tabuk norok nukha na jara tini chini party o TSP othoba Tipraland State Party tei Tipra Mothani jara supporter rok tini Bharatiya Janata Party ni bana rom phaikha. Bono ang puilano kha, mane Bharatiya Janata Party nangwi tei ani bektigoto hoite ang bono kha kaham, ani kha kaham tei bono ang lamsogo. To omono borokni je uansukmani Narendra Modi ji ebong Manik Saha ji ni netritwe o tabuk chini rajyo o double engine ni sorkar jebhabe samung khlai tongo, agami o 2026 o bo je chini o ADC o bahai khe chwng triple engine ni sorkar swnamwi je Sabka Saath Sabka Vikas ni madhyome bahai khe chwng unnoyon twlang manai, bahai khe development twlang manai, borok abono uansugwi tini Bharatiya Janata Party o borok samil wngbaikha. Aboni pasapasi tabuk norok nukha je borok kok sai khwnarmani chini da godom kok sai khwnarkha. Jara kwbangma jati dophani kok sawi nai, bahut kok saka, bahut kok rikha, kaisa phano 5 bosoro kuno ta khlaijakliya. Abono nasigwino borok tabuk Bharatiya Janata Party no ekmatro bikolpo party, je Tiprasarokni wngthu, Tripura rajyoni jati jonojati jotoni bagwi jodi development khlaimani hwnkhe ekmatro Bharatiya Janata Party. Aboni bagwi chwng hasteni joto lukurokno ang koboknai je dal bidal dol khlaiya karwi, lama koroya karwi Bharatiya Janata Party o jotono phaina bagwi ang koboknai. BJP ni Modi Manik Saha jini sorkar, o sorkar wngkha jonokolyanmukhini sorkar. O sorkar kuno jatigoto bedabed kwrwi, kuno dhormiyogoto bhabe bedabed kwrwi, o sorkar jotono naharo, jotoni bagwino uansugo, aboni bagwi chwng o ADC o BJP sorkar tubuna nangnai, nono abo chwngno kok sawi ang kok mwthang. Bwswk voter, bwswk voter bo party? Prai 26 voter, tini Tipraland, jara mane Tipra Mothani prai 22 voter, tei oro social artist, mane jeta chwng artist ni se mane da kotorno joto sinibai norok tongmano, bai ekjon singer, tarpore chini Tipraland State Party, Braja Gopal je organizing secretary, Tipraland State Party ni, obai khe total prai 26 voter tini borok Bharatiya Janata Party o samil khlaikha. Abono pasapasi teibo borokni madhyome agami dino borok joining khlai rinai kok wngnai.